Arglwydd pob moment, bydd gyda ni drwy'r dydd. Ti yw arglwydd pob moment, o'n cofodiad hyd at ein gorwedd i lawr. Pob cam o'r daith, ein cydymaeth, yn cerdded wrth ein hochr ar lwybr cyfarwydd. Arglwydd pob moment, bydd gyda ni drwy'r dydd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa o Meifod, cartre Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd yr wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni bendith ar yr oedfa. Os llefara fath a fodau meidrolion ac yngylion, a heb y gennyf gariad, efydd swnllid ydw ef, neu symbol a flafar. Ac os oes gennyf ddawn proffwydo, ac os wyf yn gwybod y dirgelion i gyd a phob gwybodaeth, ac os oes gennyf gymaint o ffydd nes gallu symud mynyddoedd, a heb yr gennyf gariad, nid wyf ddim. Ac os rof y holl feddiannau i borthu eraill, ac os rof yng nghorff yn aberth, a hynny mwyn yn ffrostio, a heb yr gennyf gariad, ni wna hyn ddim lles i mi. Y mae cariad yn amyneddgar, y mae cariad yn gymwynasgar. Nid yw cariad yn cenfigeni, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo. Nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio i ddibenion ei hun, nid yw'n gwylltio, nid yw'n cadw cyfrif o gam, nid yw'n llawenhau mewn anghyfiawnder, ond y mae'n cyd-lawenhau ar gwirionedd. Y mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf.
nid yw cariad yn darfod byth, ond proffwydoliaethau fe diddymu'r hwy, a thafodau bydd taw arnynt hwy, a gwybodaeth fe diddymu'r hithau. Oherwydd anghyflawn yw ein gwybod, ac anghyflawn ein proffwydo ni. Ond pan ddaw'r hyn sy'n gyflawn, fe ddiddymir yr hyn sy'n anghyflawn. Pan oeddwn yn blentyn, fel plentyn yr oeddwn yn llefaru, fel plentyn yr oeddwn yn meddwl, fel plentyn yr oeddwn yn resymu. Ond wedi dod yn ddyn, a rwyf wedi rhoi heibio bethau'r plentyn. Yn awr, gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglur, ond yna cawn weld wyneb yn wyneb. Yn awr anghyflawn yw fy ngwybod, ond yna cafod nabod, fel y cefais unna i fed nabod. Mewn gair, y mae ffydd gobaith cariad, y tri hyn yn aros, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Wel, mae wedi bod yn wythnos arbennig iawn yn Eisteddfod yr Urdd ond yw i. A wy'n rhyfeddu bob blwyddyn yn gweld cymaint o dalent ymhlith ein plant a'n ieuenctid. Ac i ni fel cenedl yn cynhyrchu cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth o ddoniau ac o dalentau, rhyfeddol wir. Ac mae'r Urdd wrth gwrs yn rhoi llwyfan i'r doniau hynny. Lle braf iawn yw Sir Drefaldwyn, Meifod, a'r Steddfod ar dir fferm a thrafael. Ardal hanesyddol iawn mewn sawl ffordd. Ac un peth am ddilyn Eisteddfodau yw eich bod chi'n cael cyfle i ddod i nabod ardaloedd gwahanol o Gymru. Ychydig filltiroedd o Meifod mae Pont Robert. Ac ym Mhont Robert mae yna hen gapel John Hughes, lle roedd yr emynyddes Ann Griffiths yn addoli am rai blynyddoedd. Mae Ann Griffiths yn un o berle prin emynyddiaeth yng Nghymru. Oedd hi'n byw yng nghyfnod y diwygiad yng Nghymru. Mae'r emynau Cymraeg o'i heiddo'n cyfleu phrofiad dwys hi o ymwneud yn bersonol â Duw, a maen nhw'n dod yn rhan bwysig iawn o wasanaethau crefyddol yng Nghymru. Fe anwyd Ann yn ffermdy dolwar fach ym mhentre bach gwledig Llanfihangel yng Ngwynfa, ger Llanfyllin, ym Mhywys, nôl yn y flwyddyn 1776. Bu farw ei mam pam oedd hi'n 17 mlwydd oed, a hi felly oedd yn gyfrifol am gynnal y tŷ wedi hynny. Cyn i Ann Griffiths gael troedigeth, oedd hi'n ymwneud yn gyson â thafarn efail llwydiarth rhwng Llangadfan a Llanfyllin, man poblogaidd ar gyfer noson o ganu ac o storia a dawnsio. Iddi gael ei magu yn yr eglwys Anglicanaidd, fe ddelnodd ei brawd i'r symudiad Methodistaidd ar ôl clywed pregaeth y parchedig Benjamin Jones yn Llanfyllin i noson. Fe ddaeth dolwar fach i chartre yn un o'r prif ganolfannau pregethu Methodistaidd, a chafodd ei wneud yn fan addoli swyddogol yn 1803. Fe briododd Ann a Thomas Griffiths, ffarmwr o blwyf Meifod, a hynafwr gyda'r Methodistiaid. Fe rhoddodd ei enedigeth i'w hunig ferch y Mehefin 1815, ond bu farw'r baban bach bythefnos yn ddiweddarach. Bu farw Ann ei hun yn fuan wedyn. Fe gafodd ei chladdu ar y 12 o Awst 1815 yn Llanfihangel yng Ngwynfa, pam oedd ei ond yn 29 mlwydd oed. Mae 70 emyn ac 8 llythyr o'i heiddo wedi goroesi. O'r 8 llythyr sydd wedi goroesi, mae 7 ohonyn nhw wedi cyfeirio John Hughes, y parchedig John Hughes o Pont Robert, pregethwr blaenllaw gyda'r Methodistiaid yn y cyfnod hwnnw. Fe fydde Ann, a mae'n siŵr gen i bod chi wedi clywed y stori, fydde Ann yn adrodd i emynau i'w morwyn, Ruth Evans, wrth gerdded o dolwar fach i wasanaethau crefyddol yn y bara. Ac ychydig iawn o emynau ysgrifennwydd ar bapur, dim ond un emyn sydd wedi goroesi yn ei llaw ysgrifen hi Ann ei hunan.
Wrth gwrs, i ni'n ddiolchgar iawn i'r forwyn fach, i Ruth, a oedd yn gweithio'n olwar fach, Ruth Evans, am gofnodi hymynau, neu fydden ni'n gwybod dim am Am Griffiths na'i gwaith heddi. Yn dilyn i marwolaeth yn 1815, adroddodd Ruth yr emynau i'w gŵr a'i ysgrifennodd i lawr ar bapur. A'i gŵr i oedd y parchedig John Hughes ei hun. Flwyddyn yn ddiweddarach, fe gyhoeddwyd nhw o gof Ruth, cofiwch, fel casgliad o emynau gan y parchedig Thomas Charles. Mi roedd Ann yn ffigwr unigryw yn ein hanes ni, yn cyfuno nwyd a chariad tanbaid yn ei ysgrifennu gyda chred grefyddol gref iawn. A mae geiriau hi yn dal i gyfareddu llawer o Gristnogion Cymreig heddi. O'i 70 o emynau, mae yna un emyn sy'n gyfarwydd iawn i ni gyd. Yr emyn hwnnw wrth gwrs yw'r emyn Wele'n sefyll rhwng y myrtwydd. I ni'n gyfarwydd o gannu'r geiriau hynny ar yr emyn dôn Cwmronfa. A mae'n emyn gwych iawn, a chyda llaw, os ych chi byth yn chwilio am gyfieithiad Saesneg o'r emyn, nid gaid mi o ddaw Gret Jehova yw'r cyfieithiad Saesneg. Mae yna gyfieithiad ardderchog o'r emyn yn Saesneg yng Ngheneuon Ffydd, rhif 904, Low amid the myrtles standing, Wele'n sefyll rhwng y myrtwydd. Ond am y tro, dyma chi gwmni Theatr Maldwyn i ganu addasiad o'r emyn mas o'r sioe gerdd Ann. Mwynhewch. Sefyll rhwng y myrtwydd, gwrdd eich teilwng o'm holl fryd, mai o ran rhywun dad yn abod, dy fod ewch y law gwrdd yr chair y byd. Sy'n saron i'w dy enw, gwyn a gwridog teg o bryd, ar y ddeng y min, yr wyt yn rhagori. Wrth yr chai pen ar y byd, Wele'n sefyll rhwng y myrtwydd. Mae Ann Griffiths yn emyn hwn yn syllu ar ei harglwydd yn ei wahanol ddelweddau.
a mae'r delweddau o'r arglwydd sydd yn yr emyn hwn yn rhai cryf a chofiadwy iawn. Maen nhw'n ddelweddau cyfoethog iawn yn ysgrythurol hefyd. Gynta i gyd, mae Ann Griffiths yn gweld ei harglwydd fel gŵr yn sefyll rhwng y myrtwydd. Wele'n sefyll rhwng y myrtwydd. A mae rhaid i ni fynd nôl at lyfr Secharia yn yr Hen Testament mwyn deall y ddelwedd hon yn iawn. Yno mae Secharia yn cael sawl gweledigaeth, ond yn un ohonyn nhw, mae yn gweld dyn yn sefyll rhwng y myrtwydd. Y myrtwydd, myrtl yn Saesneg ynddo fe. Nid coeden derwen neu goeden gedrwydd balch sydd yn ei weledigaethau, ond myrtwydd, llai gostyngedig o lawer. A gyda'r rhai gostyngedig mae'r arglwydd wedi ymwneud yn nhw eriod, gyda'r gostyngedig mae'r arglwydd wedi'n ieithu hunan nhw, ac nid gyda'r bobl mowr a balch. Mae'r myrtwydd yn fwy o lwyn nac o goeden mewn gwirionedd, llwyn cyffredin iawn sy'n tyfu ar dir Palestina. Llwyn bythol wyrdd sy'n tyfu'n eitha isel i'r ddeiar. Llwyn sy'n cynhyrchu ffrwyth eiron bwytadwy. Llwyn sydd â'i ddail yn bersawrus iawn. Ac wrth gyfeirio at y myrtwydd, mae Secharia o bosib yn ei ddefnyddio i gymharu sefyllfa'r genedl Iddewig. Gan fod y myrtwydd yn fythol wyrdd, mae'r myrtwydd yn symbol o ddycnwch ar Iddewon, yn aros yn gryf drwy hanes. Gan fod y myrtwydd yn eitha bychan o'i gymharu â choed eraill, mae'n symbol o gyflwr di-nod y genedl o'i chymharu â phwerau'r byd cenhedlig. Dyw e ddim yn cymharu cenedl Israel i gedrwydd fawreddog neu dderwen gref a chadarn, ond yn hytrach a myrtwydd isel a gostyngedig, ond un sydd yn mynnu byw drwy bob tywydd. A dyna chi ddelwedd gref ynddo fe, a delwedd oedd yn gysur i'r proffwyd ac i'r bobl yr oedd yn adrodd i weledigaeth iddyn nhw. Yng nghanol pobl dan orthrwm, bod y tywyllwch mor ddu, fel nag o'n nhw'n gallu gweld yn iawn, mae gwaredwr Israel yn sefyll yno ac yn barod i'w hachub. Roedd pwerau'r llywodraeth ac annibyniaeth genedlaethol isiws wedi cymryd oddi ar Israel, ond nid oedd hynny'n golygu bod y gweddill ffyddlon a ddychwelodd i wlad yr Iddewig wedi cael ei bwrw o'r neilltu gan Dduw, dim o gwbl. Nid oedd Duw wedi anghofio Israel bryd hynny, ac nid yw wedi anghofio o hyd chwaith. A heddi, mae Iesu'n dal i sefyll ymlith i bobl, ymlith i eglwysi, rhag iddy'n suddo a'i golen diffodd, beth bynnag fo'i hamgylchiadau ar hyn o bryd. Wele'n sefyll rhwng y myrtwydd. Yn ail, mae Ann Griffiths yn gweld ei harglwydd fel Rosi'n Saron hefyd. Rosi'n Saron yw ei enw, gwyn a gwridog teg ei fryd. Mae rhaid i ni droi nôl at yr Hen Testament unwaith eto, i ddod o hyd i gyfeiriad at Rosi'n Saron, The Rose of Sharon yw yn Saesneg gyda llaw, ac at ganiad Solomon, yr ail benod, lle ni'n cael yr adnod hon. Yr wy fel Rosi'n Saron, fel lili'r dyffrynnoedd. Ac nid Ann Griffiths yn unig sy'n gweld ei harglwydd fel Rosi'n Saron gyda llaw. Fe ganodd William Williams amdano'n do. Glywson. Rosi'n Saron, ti yw tegwch nef y nef. Mae'r Rosi'n yn cael ei ystyried fel un o'r prydfertha o flodau, o ran i wedd, i liw a'i bersawr. Ond roedd Rosi'n Saron ymlith y mwyaf godidog o'r rhosynau i gyd. Ac mae esbonwyr Beiblaidd yn cynnig sawl esboniad dros y defnydd o'r gymhariaeth hyfryd hon rhwng Rosi'n Saron a Iesu Grist. Mae rhai yn gweld y Rosi'n yn ei brydferthwch, i arogl melys, ac hefyd i allu fyw drwy dywydd a hinsawdd digon anodd, fel symbol o Iesu, yn dod â gobaith a gwaredigaeth i'r ddynoliaeth.
Mae eraill yn dehongli Rosi'n Saron fel gwrthrych sy'n cynrychioli'r eglwys, ac yn ddigredinwyr fel chi a fi, a bod yr eglwys yn cael ei gweld fel rhywbeth sy'n fyw ac sy'n tyfu'n beth prydferth o dan ofal Iesu, y garddwr dwyfol. Ond yng nghyd-destun yr adnod hon yng Nghaniad Solomon, mae'r Rosi'n Saron yn cael ei ddehongli fel arwydd o gariad a phrydferthwch, yn symbol o'r berthynas agos iawn sydd rhwng Crist a'i eglwys, fel y cariad a'r ymrwymiad sydd rhwng gŵr a gwraig. O am aros, meddai Ann Griffiths, o am aros yn ei gariad, ddyddiau foes. Do fe welodd Ann Griffiths i harglwydd rhwng y myrtwydd, fel Rosi'n Saron, ac yn olaf, fel peilot ar y môr. Ffryn pechadur, dyma'i beilot ar y môr. Nawr, os ych chi wedi bod yn dolwar fach, neu ymhond Robert, fe welwch chi bod y naill lle a'r llall, reit yng nghanol y wlad, ac ymhell iawn o unrhyw fôr, credwch fi. Siwt yn y byd oedd Ann tybed yn gwybod unrhyw beth am y môr, ac am forio, a hithen byw ym herfeddion gwlad. Wel, does dim prinder o hanesion am Iesu yn ymwneud ar y môr. Ac fe gofiwch chi i Iesu Grist gerdded ar y môr i'w dro. Ar ôl i Iesu gyflawni'r wirth o borthu'r 5,000, neidiodd i ddisgyblion i'r cwch gyda'r bwriad o chwilio ar draws y môr neu'r llyn oedd yn gwirionedd, ynddo fe, môr neu lyn Galilea, trodd Iesu yn gollwng y dyrfa. A dyma nhw'n hwylio mas yn bell o'r tir, a dyma'r tone'n codi o'i hamgylch, a'r cwch bach drian fel plisgyn wy, fel masgal wy bydden ni'n gweud, masgal wy, diamadferth, yn arnofio adrigaredd y môr myna. Fe welodd Iesu bod ei disgyblion mewn trwbl, a dyma fe'n cerdded ar y môr tuag at y cwch. Ond wrth weld Iesu'n cerdded ar wynob y dŵr, oedd ei disgyblion yn credu taw drachiolaeth oedd e, ond nhw'n credu bod nhw'n gweld pethau, yn credu taw ysbryd oedd e. Ac fe geson nhw mwy o ofan nac roedd arnyn nhw yn y lle cynta. Codwch eich calon, meddai Iesu, pidwch a chael ofn. My fi yw. All is well. My fi yw. Nid dyna oedd ymateb y disgyblion gyda llaw. Dyn nhw ddim wedi dros y sioc o weld Iesu Grist yn bwydo 5,000, heb sôn am y sioc o'i weld e'n gostegu'r storm hefyd. Ond yna ni, mae Iesu'n yr aton ni'n aml yn diwe, adeg stormydd bywyd. Falle na ddawe pam ni'n disgwyl iddo fe ddod, ond mae e'n dod pa mae angen arno ni fwyaf, achos mae e'n gwybod yn iawn beth yw ein hangen ni. Ond pam nad oedd y disgyblion wedi nabod ete? Wel, oherwydd nad o'n nhw'n edrych amdano fe. Pedai nhw wedi aros mewn ffydd amdano. Fydden nhw wedi adnabod e'n syth. Ond yn lle hynny, dyma nhw'n neidio i ryw false conclusion, maen nhw'n dweud yn Saesneg, a chredu taw ysbryd oedd yno. Dyw ofn a ffydd ddim yn medru byw gyda'i gilydd yn gyfforddus iawn yn yr un yn galon, oherwydd bod ofn yn ein dallu ni rhag gweld Iesu. Ac o gael ein dallu, fe gewn ni'n hamddifadu o dimlo Iesu'n cynhesu'n calonnau, ac yn ein harwain ni dros foroedd bywyd. Pan fod y dŵr yn llyfn, a phan bod tonnau'n taro yn ein herbyn ni. Fe yw'n peilat ar y môr. Do, fe welodd Ann Griffiths Iesu rhwng y myrtwydd, fel Rosi'n Saron, ac fel peilot ar fôr bywyd. Maen nhw'n dweud taw edrych ar Iesu fel mewn drych a wna'r Cristion. Dyna beth oedd Paul yn dweud ynddo fe yn ei lithu'r cariad a ddarllenwyd yn gynt. Ac wrth wneud hynny, i ni ond yn gweld rhannol yndyn ni. Ac eto ni'n gweld tebygrwydd Iesu yn y drych.
Mae delw Iesu'n adlewyrchu arno ni. Mae delw Iesu'n gadael i argraff ar y sawl sy'n syllu arno. A phan bod hynny'n digwydd, mae Crist yn ein trawsffurfio ni, yn wir lun ohono fe. Pwy fwyaf i ni'n treulio amser yn ei gwmni, pwy fwyaf i ni'n dod i'w adnabod e. Treuliodd Ann i bywyd byr iawn yn anffodus, yng nghwmni'r gwrthrych teilwng hwn, yng nghwmni Iesu. A hynny nid mwyn ymddangos yn ddiwiol, ond mwyn dod i nabod Duw, ac o'i nabod ei wasanaethu, ac o'i wasanaethu rhyfeddu eto, ac ymgolli ynddo yn llwyr. O am aros, yn ei gariad, ddyddiau foes. Amen. Gweddiwn. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, diolchwn i ti am yr oedfa hon ac am gyfle i addoli gyda'n gilydd. Ac yn ystod y cyfnod byr hwn o weddi yn awr o dad nefol, i ni'n diolch i ti am y fraint o am dywelu ger dy frondi mewn gweddi. Diolch i ti am dofal ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Diolch i ti'n arbennig arglwydd am lwyddiant Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd yn Meifod. Diolch i ti arglwydd y fod ti'n donio cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth o Gymru ifanc, ac yn rhoi cyfleoedd iddyn nhw i ymarfer i doniau. Diolch i ti
am bawb sydd wedi bod yn hyfforddi'n plant yn pobl ifanc ni ar gyfer Eisteddfod, am bawb sydd yn rhoi o'i hamser. Diolch i ti hefyd am deuluoedd cefnogol. A diolch Arglwydd am y dylanwad yma'r Urdd wedi cael ar fywydau cyment ohono ni. Diolch i ti Arglwydd am y croeso dderbyniwyd yn Meifod. Diolch i ti am brydferthwch yr ardal honno ac am ei hanes a'i diwylliant yn Sir Drefaldwyn. Ac ymlith yr hanes a'r diwylliant hwnnw, y mae wrth gwrs pobl tebyg i Ann Griffiths, y mynwyr da yr wyt ti wedi donio ac wedi cynnau fflam ffydd yn ei calonnau i fynegu i perthynas â thi mewn ffurf emyn. Diolch i ti Arglwydd ein bod ni fel cenedl mor gyfoethog, cyment o gyfoeth gyda ni yn ein hymynau a'n hymynwyr. I ni'n diolch i ti Arglwydd am dy ddylanwad di ar fywyd byr Ann, ond i bod i wedi mynegu i ffydd. Diolch i ti bod rwth i morwy ni wedi cofnodi'r ymynau. A diolch i ti Arglwydd ein bod ni'n parhau i'w canu nhw heddi, a bod i geiriau hi, fel geiriau ymynau eraill yn ein cenedl ni, yn parhau ysbrydoli ac yn parhau ddylanwadu heddi. Diolch i ti Arglwydd bod Ann wedi dyweld i mewn delweddau gwahanol. Cyn ni'n gwybod Arglwydd fod ti wedi datguddio dy hun mewn llawer dull ac mewn llawer modd ar hyd y canrifoedd. Gynt yn y proffwydi, ti yn parhau i ddatguddio dy hun i ni Arglwydd, i ni'n dyweld i yngogoniant ac ysblander dy greadigaeth di. Y greadigaeth hon yr ydyn ni'n mwynhau yn arbennig ar yr adeg hon o'r flwyddyn, yn gweld gwaith ac ôl dy ddwylo di o'n hamgylch ni'n mhobman. Diolch i ti Arglwydd fod ti'n datguddio dy hun hefyd drwy bobl eraill. Diolch am y ddylanwad yma unigolion wedi cael ar ein bywydau ni bob un. Diolch dy fod ti'n datguddio dy hun hefyd trwy dy air di. Diolch bod y air yn parhau yn hysbrydoli ni wrth i ni fyfyriw arno. Diolch dy fod ti'n datguddio dy hun hefyd Arglwydd drwy ymynau a thrwy gweddiau. O Dad Nefol, mae'n dyled ni ti mor fawr. Rwy ti'n ein bendithio ni'n helaeth. Mi rwy ti'n rhoi i ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Ond maddau ni Arglwydd bod ein diolchiadau ni mor bitw ar ardegau. Yn wir mae'n deisifiadau ni'n fwy niferus o lawer na'n diolchiadau ni. Ond drwy gyfrwng y weddi fach hon yn awr o Dad Nefol, derbyn ein diolch am holl fendithion y bywyd hwn, yr gallu yr wyt ti di'r rhoi ni mwynhau. Derbyn ein diolch am bob beth yr wyt ti'n gwneud i ni, yn rhoi i ni, a phopeth yr wyt ti di gwneud droson ni yn dy fab Iesu Grist. Rhodd yr holl droddion, a bendith yr holl fendithion. Helpa ni Arglwydd fel Ann i barhau i ganu am aberth Iesu, a boed i'r ymynau a phob cyfrwng arall ein dwy ni yn nes ata ti, ac o fyw yn nes ata ti, i fod yn dystion ffyddlonach i ti, ac i wneud ein gorau droso ti yn ein byd ni. Fe gofiwn ni yn ein gwyddiau heddi Arglwydd am bawb sydd yn wynebu'r wythnos newydd hon mewn ofn a phryder a phoen. Am bawb sydd yn gaeth i amgylchiadau anodd. Gofiwn yn ein byd ni. Cofiwn arbennig am y sefyllfa erchyll mas yn Gaza, ac yn Wcrain a mannau eraill lle mae yna ryfel a thrais. Cofio hefyd am yr cymunedau hynny sy'n dioddef o ganlyniad i drychenebau naturiol yn ein byd ni, daear grynfeydd a llifogydd, corwyntoedd. Arglwydd, ni'n diolch i ti am fudiadau tebyg i cymorth Cristnogol sydd yn cynorthwyo yn y mannau hyn, ac yn cynorthwyo'r bobl i ail adeiladu i bywydau. Helpa ni Arglwydd i wneud ein rhan, bod y rhan honno'n gallu bod yn ddigon bach, ond pe bai ni gyd yn gwneud ein gorau. Pe bai ni gyd yn gwneud ychydig bach, bydd yr ychydig bach yn troi yn rhywbeth mowr, a rhywbeth mowr yn troi yn ddigon. Cliw ein gweddi felly Arglwydd, yn enw Iesu Grist, yn dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnwyt yn y nefoedd,
sancteiddiad enw, deled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dar o'i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. O Meifod, hwyl fawr i chi gyd.